tam saklai na bagay rin ka. Ang tini bongni bologano ko kok sitera hamya ba no chaman bagay ang taisa nong no ko bogoy ang taisa nong ni buskango nong medira ba ang nukjang na ni bagay kajing na bagay nong no ma chaholka. Tam sisi ka. Bos hawo rang 50,000 산만이 버리 산의제 앙리 앙의제 뭐 아니면 비디오 바리 가요니 샤워 그러니까 앙또 저디노 비네랑 50,000 낭 함정하자 팅가 한가 뭐뭐 더 많어 시글라 동나니 너는 많이까 함까 함빠리나니 랑 보샤 보스테토니나니 네 사부나 앙고 와이동 가모 아스강 동나이자 팅가 한가 뭐 다부가는 땅을 다달고 더갈 꼭 사회 어버 할게 뭐 사고죠 가보나 앙보나 승나 해내 양대사 앙룩자고 메디아워 Di tam sel chaka bana. bo hinotai thana wochi pai phai bo tai ta hani mono sa bo ano thana pai phai pu to bo ano school ni no na hini kok saya ngai school ni no na hini kok saya ngai bo ano yang thana ni pai pai se bo ano school ni no ri ho ngai no ri ho ngang ka yang te joto jagan thangai sai nei kya ayes ni ore bo thangka principal piu no ore bo thangka am robinder sa no ore bo thangka ngai ang pun ja sang mai ang ka ang te ta mo pai khanya ba ang abona ang bo ano jodi no bo ano choko gusi oba hai khaijago nungka botai ano tasi tatal kok sai tongo yang 50,000 sanai ma yang oi bare khayo nei sawo ang bine yang 50,000 kuno jobi nang ya ang bine yang tak tak wa ang nang ya ang sudo ani school thimese ang aro tese diuti khanya ni sano ang 성기라 분이 시점에 까먹고 있잖아. 성야 hene sisamani ang abono SMC ni committee no ori sikes no ang singnai nyamu sungo ang tamoni 성야 tamo ongui 성야 bo school of phai singoi na phemada tong ana ang nung tamongoi khesari 성야 hene dal kje thok kje nga thok tong khai bo dal kje dal tong khai bo bol kje kun kje ang bahai kai songna to ba ang bol kje hingkai ang bol thumoi songoi jarigo tui sitara ang khogya boyok sawa no bani ti khogoi khani hunei ang boyok hai ati boyogi ang tanga yang bani ti khogoi khani na hino ani bo ang ai jo to busana nang hamjagoi ang boyong no ang kaham kanya je ani mansak dotai ang songgoi kaham kai songgoi chari ang niji sekang chawo ang niji sekang chamani bolese ang ayo ni chara yong na ang chayo bong abo jot to tatal o SMC committee je sikes bobin bihino damani bagai botabok tatal kok saitongo bo bahiki bin bihino dada khajaga o bihino o ayo ni master se ano je jaga hamya kok saitongo bo jot to khnawo bo ang bai first din hoite bo khnajak ang ke bono sekang saya je sikes no sekang sawo ano olo ni master onendoro ano sikla tongna yogi sano ni samani pore boyok jot to member no na haka member no na hawo chung school ma to chung meeting khaika member yong no bo khana ji khamo ji kiting no ta ji sikes khana ka boyok apu saka mo hai bihi a master bat pa na chung na ye ge chung IS office thanai ne boyok daga so seri akonoi sel so ji wi thangka IS office thangpu da bai tan na nai puju o tabu ungko chairman tongo chinayo ni member chairman tongo hingga tagmo ji sikes bo tongo boni ji tongo bonuk tongo bo abose ang khnaya ang saime ni kok so tatal kok bini mo jotto tatal ko hingga bo ang thana bo thangpu bo niji no mo daga so na seyo bo daga so seri che bo kuno bo ang saime ni chawo hingga bina bo tatal kok sibra bo tatal kok sawi bo aba haikai bihino dana dawi ano tatal bano go sitala yate pata bani ti khogoi khani wone bo borok tong bani ti khogoi ningnai angni ji sawo angni ji ang sa ya di bayo jini kam hangkai jeng sekang songmani porese jeng jarayong songgoi chaman porese jarayong ma sayo jeng jini korto ba abo mungkhanya jeng sai ma khiu sekang hangkai chi jarayong no sari nani jeng 스쿨로 아스 버서 때리바 아스 비시 고프로가 뭐 시더라고. sitara saya bo sitara sakanya ika ang an phun to rekting khaijak sitara saban porane ko bon ang kalika mokom no Hingga angke media person no jotono no kromo ya paro sarik jorani ang kok thajo thani sini bukuk kosmini jungjar kosto jungjano nogoi ang tongmani ya ang nijibu songgoi tongo abon bagin ang bini phajingto ang kok thajo thani sanan nayom sini orendro sar bo kaisa teacher bo khoroksa dung phungnai bo wan chungnan dorkar bo khoroksa bini herbar bini school song tongnai no bahai khayoi bo bukhabai sikra tongnani bahai ka asuk samung sitra no borogi sanmanka bini busa ni soman bo sin jerai busa rong no mutai busa sung si kang chawi si borong no chawi sung chawi si borong no sung
바르도 가이 중노고 탕고 버럭노 못하고 가함가이 나이거 로하바이시 감스가이 바이게 신 성내 부쿡중니 바게 바이게 아스가 꼭 시트라 바바이 사스 마이 마똥에네 바 보노 바이게 너 스쿨니 너나무승카 비니 부카 바이게 파이가 비니 tomung 시트라 너가 버 푸누기야 디니 랑 50,000 차노 랑 50,000 차네 ang bonoriani si bo audio bayar khayu ni bo to saka inge 50,000 chanei bo tomung sanma to hangkai rang sak ri sak joto bo aro tam hicha pura rang no obab khai to ni gara kunni ba bagai phano biar khai to ni gara school bo narung nai audio no joto borong no khana to khanawi soijo khaimang rak angni jibo soijo khai maya abun bagan ang kok sanan bai got angu khanai na bo audio bo tam hicha rangsak disak mane ni rangsak disak no 50,000 tamu ba rangsak disak khate bo sing ko ba ebano tam khai chaka bo joto sho obab chitoni yapu nga obab toni ha kai o 50,000 khai maya ne khai 50,000 maya ne bai ka audio record khai po ngai aro khai khana kabla ha 50,000 ri jesu rang di phanche tongya tongmaya mam nung ani mama ni soman amti hin sai tong kan jibo ke bono tak khonari di siring sorop kai chung o samung no matang nai secret corp tu mama bai tamo mayoni kok ni bising te khai kurung lai tap tap khai 500 taka bai man tu posu no nang posu no hinai nung khai borong na ang master hiya teacher hiya sar hiya nung posu nin sago mai chamani gyan kre wan chung nai di bokro ni ni ang disi kes ni bhi bo bahai oh SMC committee bini ko bo bahai ke samung hamya hini master samung hamya tang tong tu tui bo si tongo